بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Зэрыжытӏауэ, зэрыщӏэддзэнур, зэрыхуежьэнур, Алыхьым жиӏэу щытмэ, Алыхь Тэхьэлэр зыгуэрым зэрегуор, макъкӏэ зэрепсалъэр, зэрыпсалъэр. Мис ахэр сыфэту Алыхь Тэхьэлэм зэриӏэр. Аращи, абы ехьэлӏауэ хьэдиситӏ къехьра? Дыкъеджэн дэ хьэдиситӏым. Аллах возвышенный скажет: Адам, и Адам ответит: здесь я, твой слуга. Тогда голос позовет: истина, Аллах приказывает тебе послать представителя из твоего потомства в ад. Аллах будет говорить с каждым человеком прямо, без посредника между ними. Ар тӏэкӏу кӏэщӏурэ зридзэкӏа абы хэбгъэувэж зыгуэр, гуэрхэр къыхуэтсэмэ. Мы хьэдиситӏым тӏуми къыхощ Алыхь Тэхьэлэр зэрыпсалъэр, псалъэм и мызакъуэу макъкӏэ, макъ къыщӏэту егуоуэ зэрыпсалъэр. Япэми жытӏауэ щыта Ахьлу Суннэ уал Джамаам мыпхуэдэхэр къазэрыгурыӏуэр я фӏэщ зэрыхъур. Мыпхуэдэр иӏэщ Алыхь Тэхьэлэм, жари я фӏэщ мэхъу. Итӏанэ мыр упсэлъэныр, уегуоуныр лэжьыгъэ-тӏэ, ара? Лэжьыгъэӏэ? Щылэжьыгъэкӏэ сыфэту фиӏл жаӏэ. Аллахьым и сыфэтхэм щыщу лэжьыгъэ зыхэт, зыхэткӏэ езым и хуеиныгъэм епхауэра, щыхуейм де мэпсалъэ, щыхуейм де псалъэ. Псалъэу щыта, мэпсалъэ, иджыри псэлъэну. Ахэр псори зэхэтщ. Ахэр щӏыжытӏэр зэ псалъэри иуха и псэлъэныр. Е псалъэр езыраӏым, жиӏэу мис апхуэдэу зэпкърызых щыӏэщи ара. Атӏэ ди фӏэщ зэрыхъун хуейр къызэрыкӏуэм хуэдэкъабзэ. Псэлъа, мэпсалъэ, иджыри псэлъэну. Щхьэусыгъуэ иӏэу щытмэ, мэгуоу, гуоуа, иджыри гуоуну. Зэрыпсалъэри макъ щӏэту. Хьэрыпыбзэкӏэ сот жаӏэ, сот и гъусэу. Зэпсалъэм зэхихыу. Дауикӏи, сыт щыгъуи ди нэгу щӏэтын хуейри, ди гум идгъэлъын хуейри, абы и псэлъэкӏэри. Дауикӏи, сыт щыгъуи ди нэгу щӏэтын хуейри, ди гум идгъэлъын хуейри, абы и псэлъэкӏэри, и гуоукӏэри зыми емыщхьу, зыми хуэмыдэу, икӏи ди нэгуи къыщӏэдмыгъэхьу ар зэрыпсалъэр. Къыщӏедзэ икӏи хьэдис къудсиура мыр къызэрыгурыӏуам. Ара? Хьэдис къудсия япэрейр? Лӏо хьэдис къудсийм къикӏыр? А? Нтӏэ, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи уассаламэм Алыхьым жиӏащ жери, кърегъажьэри жеӏэ. Мис Екъулу Таала, лъагэм, иным жиӏащ. Иныр хэт? Аллахь Таалэра зи гугъу ищӏыр. Я Адэм, уа Адэм, йогуо. Уа Адэм, жери йогуо. Адэм сыт жиӏэр? Лэббейкэ уэ са'дейкэ. А псалъэухар е лэббейкэр и закъуэу, е зэгъусэу лэббейк уэ са'дейк жиӏэр хьэрыпхэм къагъэсэбэп. Зыгуэрым еджа иужькӏэ а зэджам жэуап къызэрит хабзэхэм щыщ сынодаӏуэ, сынодаӏуэ, сыныпподжэж, Сыхьэзырщ жыпӏэнур сщӏэну, жиӏэу мис апхуэдэу ар кърагъэкӏыу. Лэббейк уэ са'дейк. Нэхъ зэпкърытхын жыпӏэу щытмэ, лэббейк жыпӏэу щытмэ, езыр лэб, и лъабжьэр лэб. Лэббей жыпӏэу щытмэ, тӏу мэхъу. Хьэрыпыбзэм тӏу бжыгъэ къызэрагъэлъагъуэр е алифрэ нунэрэ пагъэувэ, е яӏрэ нунэрэ пагъэувэ. Лэббан е лэббейн. Мыбдежым де я пигъэува лэббей. Къикӏыр сынодаӏуэ жиӏэурэ жэуап къызотыж. Ари къытригъэзэжурэ. тӏо, щэ жиӏэжурэ. Мыдрейм сыт-тӏэ къикӏыр? Уэ са'дейк жиӏэм. Са'дейк жиӏэу щытмэ, а сынызэрыдэӏуэнумкӏэ укъыздэӏэпыкъунуи ар къыздэпӏыгъынуи сынолъэӏу жиӏэурэ. Икӏи сынодэӏуэну, жыпӏэми, жыпӏэри сщӏэну, ауэ уэри къыздэӏэпыкъу, а сэ пхуэсщӏэнумкӏэ жиӏэурэ. Ари къытригъэзэжурэ, тӏорытӏэ жиӏэж хуэдэу. Фэ зэрыфщӏэмкӏэ, сынэ, хьэжым дей, цӏыхум хьэж щищӏым и дей, абы щыхуежьэм и дей, хуожьэри аддэ Каабэм нэсу тӏэуаф ищӏыныр иублэхукӏэ тэлбие жыхуаӏэр. Лэббейк Аллахумэ лэббейк, лэббейк ла шэрикэ лэкэ лэббейк жиӏэрэ ар жеӏэ. Щӏыӏэ ар. Абы ар дыдэра къикӏыр. Сынодаӏуэ, жэуап узотыж. Жэуап устыжу сэ уи пащхьэм сыкъиува, сыкъэкӏуа уи дей жиӏэурэ ари къытригъэзэжурэ жиӏэурэ. Тайб. Мис апхуэдэу Адэм, алейхьиссэламым, Аллахь Таалэм жэуап иритыжа иужькӏэ, Аллахь Таалэр къэгуоунущ, фэюнади къэгуоунущ. Дауэду бисэут макъ и гъусэу, макъ щӏэту. А нэхъыр тригъэчыныхьыжурэ макъыншэу, атӏэ макъ щӏэту. Аращи, Аллахь Таалэр щыпсалъэкӏэ и псалъэм макъ щӏэтщ жыпӏэу, мис ар хэбгъэувэн хуей. А макъыр щӏыпигъэувам е щӏыпагъэувэр нетӏи зэрыжысӏауэ тригъэчыныхьыжурэ, абы ещхьу хьэрыпыбзэм къокӏуэ куэд. Псалъэм папщӏэкӏэ Къурӏэным Аллахь Таалэр Муса алейхьиссэлам епсэлъащ, епсэлъэкӏэкӏэ жиӏэу. А? Епсэлъащ, епсэлъэкӏэкӏэ жиӏэу къытригъэзэж. Уакэллэм Аллаху Муса тэклима жиӏэу. Абы ещхьура мыдей. Е нэгъуэщӏ аяти къыпхуэхьыну. Мыуэду къокӏуэ Къурӏэным. Уафэм зы бзуи иткъым, жи, и дамитӏымкӏэ къилъэтыхьу, жи. А? Ар фэри фхуэмыдэу, фэ фхуэдэу ӏуммэтщ, ар фэ фхуэдэри цӏыху гупу зэхэтщ, жери. Абы къикӏыр хэтхыну дызыхуейр дамитӏымкӏэ къэзымылъэтыхь зыри итыххэкъым абы. А? Дамитӏымкӏэ къызэралъэтыхьыр. Ауэ тригъэчыныхьыжурэ, а? Тригъэчыныхьыжурэ. Акӏэ. Йогуори сыт жиӏэр? Инна Аллаха я'мурука ан тухриджа мин зурриятика. Аллахь Таалэм Унафэ къыпхуещӏ уи цӏыхухэм, яни уэ уи кӏуэцӏым къикӏа, уэ къыпхэкӏа цӏыхухэм къахэпшыну, къахэпшыну. Гу лъыфта мыбдежым дей Аллахь Таалэр къопсалъэри, уа Адэм жиӏэри Адэм жэуап иретыж. Итӏанэ Алыхьым мэпсалъэри, Алыхьым унафэ къыпхуещӏ езым зэуэдэ зэпсалъэ. Ар ауэдэ щхьэ жиӏэрэ? Езыр щепсалъэкӏэ сэ унафэ пхузощӏ жиӏэну е? Къывгурыӏуа упщӏэр? Уэ упсэлъэн щӏыбодзэри, сэ мыпхуэдэу жыбори богъажьэри, итӏанэ уи цӏэр хыбогъэувэри, Жамбулат, ара? Жамбулат мыуэдэу унафэ къыпхуещӏ жыбори хыбогъэувэ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр а зыгъэинын иныгъэ, абрагъуагъэ, зэфӏэкӏ ин зыбгъэдэлъхэм я псэлъэкӏэр ауэдэ. Аллахь Таалэм нэхъ зэфӏэкӏ ин зыбгъэдэлъ зыри щыӏэххэкъым атӏэ. Ара ауэдэ щӏэпсалъэр? А? Псалъэм и хьэтыркӏэ пащтыхьхэри мэпсалъэ ауэдэу. Пащтыхьыр къоувэ, утыкум къоувэри, пащтыхьым мыпхуэдэу унафэ къыхуещӏ. Зи гугъу ищӏыр езыра, езым и щхьэра. Пащтыхьым унафэ къыхуещӏ, жери. Зи гугъу ищӏыр езыра. Мыри абы ещхьщ. Аят хэтщ абы ещхьу Къурӏэным. Псалъэм папщӏэ Алыхьра зи псалъэ Къурӏэныр. Ауэ итӏани мыуэдэу къокӏуэ Къурӏэн. Аллахь Таалэм унафэ къыхуещӏ анэмэтыр зейм ефтыжыну жери. Анэмэтыр зейм ефтыжыну. Къикӏыр сэ унафэ пхузощӏ жиӏэура, ауэ Псэлъэкӏэр ауэдэура? Гурыӏуэгъуэ ар? Уи цӏыхухэм къахэш. Сыт къыхишынур? Жыхьэнэмэм кӏуэнухэр. Жыхьэнэмэм кӏуэнухэр. Къикӏыр жыхьэнэмэ ӏыхьлы хъунумрэ жэнэт ӏыхьлы хъунумрэ зэхэгъэкӏыурэ зэхэдзым цӏыхухэр. Мыбы кӏуэнури, мыбы кӏуэнури. Кӏуэ, дауэ ар Алыхьым и унафэкӏэ зэрызэхидзынури? абы кърита щӏэныгъэ гуэркӏэ къыхигъэкӏынура, армыхъуамэ езым и унафэкӏэ иригъэхьэнура, хэт жэнэтыр, хэт жыхьэнэмэр. А хьэдисыр кӏыхьщ, дэ феджагъэнкӏэ хъунщ абы. Мыр Бухъарийми Муслимми итщ. Абдежым дей цӏыху миным щыщу щибгъурэ бгъущӏрэ бгъур жыхьэнэмэм кӏуэнурэ зы закъуэ жэнэтым кӏуэнуращ. Мис апхуэдэу къызэрыхашынур жи цӏыху цӏыкӏухэр. Сытми мы хьэдисым дэ къыхэтхыр нобэ дызытепсэлъыхьым теухуауэ дэ къыхэтхыну зыхуейр Алыхь Тэхьэлэр зэрыпсалъэр, зэрегуор, абы и макъ къызэрыщӏэтыр. Ари къыщыхъунур мы иджыпсту зи гугъу тщӏыр къемэт махуэра. Етӏуанэрей хьэдисыр. Зэ къеджэжыт етӏуанэрей хьэдисым. Аллах будет говорить с каждым человеком прямо, без посредника между ними. Жиӏэт къыщӏедзэри, фэ фщыщ дэтхэнэ зыри, фэ фщыщ дэтхэнэ зыми. Хэт зэпсалъэр бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам? Хэт зыхуигъазэр абдежым дей? Сахьабэхьэра? Щыпсалъэм дей сахьабэхьэра зэпсалъэр? Ауэ сахьабэхэм я псалъэ щхьэкӏэ нэгъуэщӏхэри къеубыд абы. Нэгъуэщӏхэри къеубыд. Аращи, мыр сахьабэхьэра зыхуэгъэза, зыхуэгъэза жыпӏэ хъуну. Пейгъэмбар саллаллаху щыпсалъэкӏэ зыгуэрым епсэлъэн хуей, дауикӏи. Ауэ а зэпсалъэр ари къеубыд, мыдрейри къеубыд. Ара диныр зэзыхэлъыр икӏи. Фэ фщыщ дэтхэнэ зыми къепсэлъэну жи и Тхьэр. Къепсэлъэну, ани зэхуакум зыри дэмыту. Мыдей сыт дэмыту жиӏэр? Тэрджуман дэмыту. Лӏо тэрджуманым къикӏыр? Тэрджуманыр зэзыдзэкӏыра? Ани Аллахь Тэхьэлэ къопсэлъэфын папщӏэкӏэ, уэрэ Аллахь Тэхьэлэм фи зэхуакум зыгуэр дэту, абы жиӏэр абы гуригъэӏуэжу, абы жиӏэр къыбгуригъэӏуэжу, уэ жыпӏэр абы гуригъэӏуэжу зыгуэр дэтын хуейкъым, атӏэ зыри дэмыту къопсэлъэну Аллахь Тэхьэлэ. Дэтхэнэ зыми къыдэпсэлъэну мис ауэдэу. Ибн Уثаймин, рахьимахуллах, тэрджэмэ ӏуэхур, тэрбэш, тэрмэш жаӏэ адыгэбзэкӏэ зэдзэкӏыныр. Абы и ӏуэхур мыдей абы и гугъу щищӏым мыри жиӏа, цӏыхум зыгуэр зэридзэкӏын папщӏэкӏэ, ани зы бзэм ирихыу адрейм ихьын папщӏэкӏэ, мис мы шэртхэр хэлъын хуейщ. Ани мис мыхэр зыхэмылъым ар игъэзащӏэ хъунукъым, жи ауэдэ къалэн. Япэр, анэмэт хэлъын хуейщ, цӏыху пэжу щытын хуей, ани пэжу щытын хуей. Пэжу щымытмэ, жамыӏа гуэр жиӏэну е жаӏа гуэр игъэпщкӏуну. Етӏуанэр, бзэ зридзэкӏыр ищӏэн хуей, а бзэ зридзэкӏыр ищӏэн хуей, абы хищӏыкӏын хуей, ар фӏыуэ ицӏыхун хуей. Ещанэр, ар а зридзэкӏар зригъэувэ бзэми хищӏыкӏын хуей. А? Ар хэтын хуей ӏэмал имыӏэу дауикӏ. Еплӏанэр зридзэкӏ ӏуэхугъуэм хищӏыкӏын хуей. Ани къекӏуэкӏым хищӏыкӏын хуей. Плӏы хъуа. Мис ахэр и шэртщи мутэрджим, тэрмэшым. Къебжэкӏыж зэ. Анэмэт хэлъын, бзэ зридзэкӏыр ищӏэн, зэрызидзэкӏ бзэри хищӏыкӏын, ӏуэхугъуэм хищӏыкӏын. Мыхьэнэм къикӏын. А етӏуанэ ещанэр тӏэкӏу. Бзэ бзэ зрихри, бзэ зыдихьри, тӏуми хищӏыкӏын жиӏэура, бзитӏми хищӏыкӏын. Ара етӏуанэ ещанэр, еплӏанэр а темэм хищӏыкӏын. Сытми хьэдисым къыхощ Аллахь Тэхьэлэр зэрыпсалъэр. Къыхэщэ, гурыӏуэгъуэу къыхощ цӏыхухэм къызэрепсэлъэнур, щыхуейм дей зэрыпсалъэр. Ар икӏи Аллахь Тэхьэлэм я сыфатул фиӏл, лэжьыгъэм епха сыфатхэм щыщщ ари. Итӏанэ, нетӏэ зэрыжытӏауэ, Аллахь Тэхьэлэм и псэлъэкӏэр зыми ещхьым, зэремыщхьым и щыхьэтуи къыпхуэхьыну щапхъэ. Псалъэм папщӏэ, къемэт махуэм Аллахь Тэхьэлэр псэлъэнурэщ. Жыжьэм зэрызэхихым хуэдэу гъунэгъуми зэхихынущ. Е гъунэгъуу щытым зэрызэхихым хуэдэ къабзэу, жыжьэу щытми зэхихым хуэдэу псэлъэнущ. Ауэдэ псэлъэкӏэ цӏыхум яӏэ, къигъэщӏахэм зыми яӏэ. Абы къокӏ Аллахь Тэхьэлэм и псэлъэкӏэр зыми зэремыщхь. Итӏанэ Аллахь Тэхьэлам къемэт махуэм хьисэп цӏыхухэр зэрищӏыжынум теухуауэ Къурӏэным уэхуэ асраӏул хьасибин зыгуэр хьисэп езыгъэщӏыжым нэхъ псынщӏэщ жаӏэр. Тэфсир зыщӏ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэр къемэт махуэм ауэдиз цӏыхум я хьисэпыр зы напӏэзыпӏэкӏэ Аллахь Тэхьэлам зэфӏигъэкӏынущ. Ани епсэлъэнри, нэгъуэщӏынри, я хьисэп щӏынри зы напӏэзыпӏэкӏэ зэфӏигъэкӏынущ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр къигъэщӏахэмрэ езы Аллахь Тэхьэлэмрэ и псэлъэкӏэкӏи, и ӏуэхущӏэкӏэкӏи зыкӏи зэтемыхуэра, зыкӏи зэмыщхьура. Аращи, моду жыпӏэмэ мыр абы ебгъэщхьа мэхъу, мыбыр мыбы хуэбгъэда мэхъу жыпӏэу ауэдэ шынагъуэ зыри щыӏэххэ. Тӏэйб. Иджы хьэдисым ди динкӏэ, ди дунейкӏэ зыщӏыкъыхэтхыну дызыхуейр япэрей хьэдисым дауикӏи шынагъуэ а цӏыху миным щыщу щибгъурэ бгъущӏрэ бгъур жыхьэнэмэм щагъэкӏуэнукӏэ закъуэ фӏэкӏа къыщыхэмыкӏынукӏэ, дэтхэнэ зыри ди щхьэ тешыныхьыжыну егъэлеяуэ. Муэдэхэр щызэхэтхкӏэ жызори нэгъуэщӏ зыгуэрым уегупсысын хуей, мыдэ уи щхьэ уегупсысыжын хуейуэ сэ дэнэ пӏэрэ сызыхиубыдэнур жыпӏэу. Етӏуанэрей хьэдисыр къыхэтхыну дызыхуейр Аллахь Тэхьэлэ дэтхэнэ зыми къыщыдэпсэлъэнукӏэ, абы шэч лъэпкъ щыхэмылъыжкӏэ, и пащхьэ дыщиувэнукӏэ, мис абы и пащхьэ диувэмэ, ди напэ темыкӏыжын хуэдэу дыхуэхьэзыру дыщытын хуей. Абдежым деж сыт иӏысри къыщӏэщыжыну, абы зыри щыгъэпщкӏуа.